Ya, ia le tua se tātou talo. Mātou whaftaia ma ia loa lofa, tausi ma loa lofa tau buri to mā. Mai ale tai ao se o mai le nei vahenga le aso le tua. Lau tau singa lofa le ie lau whanau ta mā, a mātou iai le tua, i le whawino le io po kalame le ie, le nei aso le ie, anga leile tua i lau whanau i le toi fo i atu i ainga. E me se foi nei whanau le ie tuanga a onga le ie, i eilo wanga le sau wina le ie ta vale, ia me umaianga i eile tua lau whanau i le nei aso i maota malawa o matu tua lau whaunga le ie, whamanuia mai le ie ala le fola ina, o lau upu le ie ala i lo feta lai mai le ie nganga pa ia whaafta Yesu, i eilo whanau. Amen, amen. Ia, via le tua, i le suafa malu le tua le tamale alo, male nganga pa ia toe o whalo whatu, whatalo whatu, sa moa i lau mai moa, ia malau whasu saunga i le nei a fiafi, ia le tua, i tonu lama mo tato iai lava le malu le tua, i ona tiute, ia mo ona whaiva, i le nei aso, ia le tua, ia o le tato manai o manava o ngaruenga, moli atu i lo mauta, malo lawa i le nei a fiafi, ia, malo foi fai o le whaiva, malo foi le tautua i le tua, malo na fina ngalo, ngata foi lea o le tautua ina, ia o malo, ia mese foi nuu, ma e kalesia vi ia le tua, ia le ngano le whatano fa le nei tai au, i le nei tai au liunga lua, vi ia le tua, ia o le ua o sol tai au le mea a, vi ia le tua, ia o le, nga le ua o ilisi yaso, amen, ia vi ia le tua, e tonu o lo manuia so tanto a inga i le lofa o le tua i e whatalo whatua i Samoa mai a i o nao se pa i o naiu i a whatalo whatu i le suafa manu malo o lo tanto wa li ma lo tanto whaola i a awhi atu fo i whatalo whatu au na tu tofi a le tua fua sino le tala lei i a le tua lo manu fa le tuia ma fa le malu ona o le fina ngalo pa ia o le tua ia le tua inga ta foi le fa ta lo fa tu foi i mauta malawa i le tapo inga mau ia nai o tato tua a house sina ia le tua la auto talo le manui ai faiva ma e malo ai faiva o le au fai ngaluenga tofia le tua so se tovine so se fata fai taulanga ia le tua lo puno no mangalue ai ia wale fina ngalo pa ia o le tua abene ia afia tu foi fatalo fatu foi le ainga o le fatu tua ia le tua la to foi tapu inga mau ia malo foi ile anga mai foi ia wata to po kalambe pe na masani ai o fanga solo vi ia le tua afta ile tua o lo mau pele to vai ia ile pa ia o lo tanto ainga ia le tua ia tanto lava ia fe foi ia fatalo foi il ne afiafi ia ila vai mo fa fonga mai sa moa mala fa so sanga ia leo ma fatasi atu nei la mua ia male au na le tua ia po le tama fa tonu ia fatalo fatua ina sunga e mese foi le masio fo na le ia lo fa muli mai mauta malawa ia le tapu inga mau ia o lo manui ai faiva o le lea fiafi talofa na sunga te mavatonu ia li ia ka talo batu la sunga ta fe inga mai malole so fo muia tanto o lo manuia le ai mai so tato o tu ne fiafi ia o le manai o le manavo ngalwe o le fa manatu ia le tu o le tu la au ia mai so pipi le mau sa ngole mu mai se o le o mai fo i faiva matuto le aso lai fa tali mai tama lai fa tali mai tina lai tapo mai ainga no o mai kalesia amen ia o le fa mo na o le mana yo ma na vonga venga ile fiafi ma le fiafi e watu sina tu lalo watu sina fa manatu au se fa tuanga ia tau tu na lo sa le mo mai se
o le whengai e fo'i ma so o se ngā luenga ma so o stiute o lo puno na uma ngā lulu e ai le ngata i tono whatu ai na tausi Amen. ia o tono fo'i o whala patopatonga mga luenga le malo le luenga le nuu e ka le sia ia o lo iai lava le maavoi o le maatui Ngau ma whalawe au. ngā kongu Ia le tua. ia o le aungan lama le whamoe moe o le tātou mānei o le manawa o ngā luenga ia le ngata e watu stausinga whale nganga mo o isa mo le atu peli ia tutu atu i o tafa ia singa whautuanga ia wā le tātou saunga le mu whawhelo ia tuai le tino kubiso Ia le ri. lava i maunga te tele se ia pa ia maunga iti whawhelo ia tu ma whatala whatu whatai atu fo i le sunga le whawhia ngai ia nai ia o no le anoa whawhelo na maua e so tau au ai le ngā ruenga le tua lo soi fo Ia le sunga le whawhelo ia. O sunga reve. Ia ma vaton. O vai kua wa. O soi awa e o maua lo malo si pe wa. Pia ko rua pe o maua lo malo si. ia le e mele tala tuspa ia le o na to tasio tangata Ia. ia mana mi al so soni ia na penale oli le li ia pe mo ho se so tau au nga venga ia le li Amen. Ia le tua. Ma lo fo le tato ainga le. I pale mai i le fiafi le tato manai. O le manawa o ngā ruenga mori antu lo mauta ma lo lawa. Ia le tua. Atai fo i le tua i le pa umanei atu ale. E upa le tua le. O le. Sunga le whawhenga inga ia ti lau leima le masiofo. Ia le tua. Whangangana le malo le tua. O le whangangana le malo Israelu. Ia le tua. Ai mainu. Ia le tua whaftai fo i pokalame ni saunia ma tāpenaina. Nā tau fo i sāseu whale mua le tai au. Ia o mai i le nei vahenga o le aso. Ia le tua. Malo fai o le whaiva. Malo fo i le tautua i le tua. Malona fina ngalo. Nai tala tuas pa ia. Ma ia lo se mea whale o ngalo tātou tauti ngā i le tua. Malona fina ngalo. Ia le tua. La se mea e whaia mo le tua. Ia e sa une whamunuia le tua ia te oe molo ainga. Ia le tua ngā ngā ifa whaiva. O le manai o manawa o ngā nuenga tauta iae. Ia whatalo whantu fo i le sunga le whawhenga ia Reverend Tito Luaiva. Ia o whea ngai fo i le au auna. Au auna le tua ia ma le malu o le atunu. Ia le tua anga le tua ia fo ia tu le malosi. Anga le tua fo whanga umon mea fiafi Reverend Tito Luaiva. Ia le ngata fo i lea ia o lea le whamanatu le tātou pokalame i le aso ma le aso. Ele tua lava le whamanatu ma le longolongo puali. Pa ia man malu o so tātou wantunu. O whea lava se mea lo nofo ai ma papa awai. I lei au te roa po whea lava se atunu. Ia o leo le whamanatu ma le longolongo puali o le pokalame o le manai o manavo ngā ruenga tautua nālo saunga le mu. I lea fiafi. Ia le ngata fo i lea ia vai fo i tātou molimu mu. Vai pa leilo sa. E fo wai alu molimu mu. Ia kuri lola io oe kama hoi ngai. Leo fa savili. Ia kia wa mua sa usala ia mai mau ai lau vai aso. amen Ia ko e laku fo le ngā kupe ia lai kau whai lau fa soa. E mai fo ele tua ia te tātou le poto. E te whai ai mea uma. Ia le tua. amen Ia anga le leile tua ma wai atu pea le i le mawhau whautonu ia te tātou. Ia wale whawhia mai o tātou. Ia tu tonu o tātou ainga. So se mea. Ia anga le leile tua. Wae wha moe le tua. E manuia me uma te whaia. Wae wha moe lo i lo poto mo lo loa. Ia pauale me mo ka koua le ayo son muri. Ia via le tua o lea le wha manatu. Ma le longo puia li. So tātou aingo le wha tua. Tātou nālo saunga le mu. amen Pero ala usunga Reverend. Pero e nisi upale mai. Ai le wha tālo wha tuai le taitai se tātaimi.
ia le li ia fa felo ia tu tene mo le ava le o mafuta mai ia le li po le host o tato fe au sa taro le tina talo ia anatomia ma lo le mafuta mai o lo mo moli me lo fa angol tina ta lavo ya au se supo ia alo fatu anatomia ia fatu ia le tato ainga po tato station i America Samoa ma lo fa taile pale manle fiafi amen amen ia le tua sa sistemi ia pale mai le o tele niso tato ainga ilunga ia fa talo fa fo ila ia lo pa ia mo malu ile de ia fiafi ia e fa solo atu pe le tato po kalame ile de ia fiafi ia tanto na fo ilo soifua malo lo ina amen kasi de vai na tau o le tato soifua lo soifua malo lo ina le ia fa foi ma vai lau fa lo fala au ia la fo le ngase wa e mawai ia malie fo lo loto mafua mai mafua la ia oi ia complain na oi oi o te complain fo ia mam ia po tamal ainga po le fa nau complain na oi ia oi mafua ia le tausia la mai oi lo so fua malo lo ina le lei ia le fa manatu po kalame tau tuanalo sanga le mu ia malo so fua malo lo ina le ai foi mai alo siaki lo fo mai au te fefe talo e ai lo fo mai e no ka ko chaua lo wanu e ai lo fo mai ele fa pe ngal ka kalo le tua fa malo lo mai de ai fai foi sa ngaluenga amen fai sa ngaluenga haleluya la la ngaluenga tau si le lo so fua malo lo ina ala i me ai lo tatu ai lo e tau mafaina pa ai me ia le di tau mafai ia le ki ai ma ino siaki le kamanga vai awa le siaki ma ia e maua ia kele ia fai ngai maua tatu tinu tatu maulunga suka ele ko ngama aisha mafua mai o le tau sia le o lo so e fua malo lo amen ita tonu fo yo lo yai le tele le onanga lo vai fa le na tula au foi que alu mai o foi que alu ingu se vai foi ngale le fa sar tu spaia e fa manatu tu pe ya o ele tu uale ile pokalame amen la ngol pokalame o le vai o le ola o le upu le atua e ola i o e molo ainga awa ke alfo isa iri ni ko ina vai fa pena pi o vai e fa ngala o fa taula hitu taula sea ia ke o ke le lope mo fa afia nga pisi o vai ke o pisi o nga vai ia ke o e fa le tonu ka ko wo le mele ko mo kuspa ia ka ko sika ile mele ko mo kuspa ia fa mai kuspa ia au e ke fai al menga langa ingo sia ka ko le ku ke lo ka fai vai fa taula i tu mai ave ko pa ma ko ka ai e lunga ia te ia lona toto amen au le fai ka ko menga langa ingo sia i o le tua ai e fai se me fia ile tua ia te le fa manatu po kalami o le manai o manava ngaluenga ia to se atu le la sunga reve ia nisi fo iwa pale mai lunga o tato po kalame ia le tua amen fa felo ia tu le sunga fa au ia te fau ma futa mai fo ita mai ti melpone ia lo fatu pasta ma fo te ngai mangaluenga le vai ngole fiafi tai fo ile pale mai fa felo ia tu fo ile tinao le ainga ia le fo ua ngai mele fiafi ia manuia fo ia tuto toi of tail mafuta mai upu fengainga ma lo so fo manuia uso ia wole ba fo ia le toi afrika ngole ele toi filo ia lo patupu manuia fo fa to le fiapi ia ele ngata fo ile le tina malo lo man malo po le faltua ya Julieta Uli taile mafuta mai fa manuia tele le tua
Whawhelai atu fo ia lani tāwita ma lo le soifua manuia. Ia ma le tātou fine ia anga le leia ngā lofa. Ia o le masiofo Pamastenov. Pamanuia tele le tua. Amen. Ia le tua. Ma lo ale pale mai lunga le tātou po kalame. Au whake whai mai sau lunga mai alu lalo. Ia le tua. Amen. Ia lea longo pia lia le tātou po kalame. O le manai, o le manama o ngālu wenga. No moli atu i lo mauta ma lo lawa le nea fiafi. Amen. Ia le tua. Ma lo fo le tau. Ma lo le tau atai. Ma lo le pale. Ma lo fo le sai fo le nea aso. I le pai o lo tātou ainga. Sa fia ngai fe au mangaluenga tiuche ma fai walo filima. Ia malo lama le tau. I le fai ngofia le usu. Amen. Malulu. Amen. Ia le usu foi wale se fasfalawa. Amen. Ia fa pengale o langa le tātou te ola i tolo le nei atu nu. Ia mo i lama le benefiki. Ia ngai ngai kai kouse lau kala. Si alo fa mai foi le malo se kuku. Mo kako benefiki. Ia so ia fa fitai le tua I lana foa ia le tua pe kiki pe kele ia pe felolo fa fitai le tua I lana foa ia le tua o le metaua o tata o fatu o le metaua mai kale sko ina se o le minoi ia o le fatu le ka ia sisi mesi le o le ola ia le li mawale ola vi ia le tua praise God ia tatono o lea lama le whamanatu I le tātou pokalame ia pa ia mamalu so tātou antunu fia lama se mea o loo lala ai mpapa au ia o lea le whamanatu o le tātou pokalame o le manai o manava o ngā ruenga mamoli atu I lo mauta ma lo lawa I le yafi ia le tua tatono lava ia I lava tātou le yafi ia toe taliu atu I mauta malawa anga leile tua tai atu ma le manuia o tou I to tonu o tou ainga I le ngata foi lea ia wo foi tātou le I taimi o whai ngālutu praise God Anai ai o le upo le tua le na umatua nei whaunga ngana o le malo I Israel I ia le tua whaftai le longo pia lii o le afionga le tua tele foi au na le tua lo au tuwaa mai ia fola atu le afionga le tua kelo I lo onge tātou le upo le tua langa mai tala le tuspa ia le taimi o me le onge me lo se onge sisi mea po se mea ai po se mea inu le ai o le onge wa fia longo tangata I le afionga wina le tua amu ia la oe o lo maua le upo le tua aua te fasta mala I le upo le tua aua te le upo le tua vatu le upo le tua faa maua lalo ifo tātou loto I le upo le tua ia le tua o le ale fa manatu ma le longo puia li I pa ia malu so tātou atu anga le fo I le tua le tātou whainga malo amen hallelujah le ao le malo le afionga ia tui ma le whanu ia foi masiofo ia ngata foi lea o ia o le palemia ia la uli o le malietoa ia ma le faletua ia ma le ava ia fionga I palemia ia fionga I minister ma minister lango ia ma tangata umo le au whainga luenga le malo atalo fatu le pokalame I le nei afiafi ia le tua ia mana tua Samoa ia tatalo mo Samoa amen aua ni tu au noina lau tatalo mo lo tātou malo au whai ngaluenga le atua whaftai lo misi le au whai ngaluenga le atua le tatalo mo Samoa ia le atua tātou tatalo mo lo tātou atunu lo tātou vaia mea lo tutupu nei ia le atua lo po malae amen I le pa ia malu fo I so tātou atunu ia le mai moa whafonga fo I o le ainga o le atua lau tau whaiva o lea tātou manu lauti o le tatalo mo le anapo amen whaka tuai so tātou atu ia wa ai lava ma le whanonoa tama whanau so tātou atu amen ia le tua te whesiri fua o ia te oi e se sero le mea te tua a whai nau tau stemi tau alunga atu le I le tātou pokalame le upo le tua te manai o manavo ngalwe ia te vava ai fo I mea wa tupu mai amen mafua mai
e mafua mai atu aua le complain lesi wa ai foa oi atu langa se lo le me tutua sau se temina failo la ia le upole tua te tato wo se tato mata le me le fai mai ai le tua ia tato ai tato te leo sta ia via le tua lea le taulongolongo puali au na le tua ma le manu lauti au na le tua i le fata fai taulanga o le ato ia afe atu ma fa manatu pe ia to lo ia le po life oi tausen mo lo so fu malo lo ina le e como le shopping center afe ia le ai ia ma fa tau sa vai tau lava i huna amen mo lo vinga o le ti o le aloe ia ma le shake ia maisi fu ala au lo mawai fa sili mo ina topo le ale o ngale fu ala au o le ale o ngale tau o le fu ala au tau ia lo fasili amen ia le ngata fo ile o tara lo au na tuai le suma ia fa fe mainga ia vai sema po mani ia tasin na au na lo fa ia le po life ia fa alu ai sau su li matala ia le tua ia le ngata foi lea o i le la mua la ngale fe mai la woli e Wellington ia pe mai o ia mo ia la mua ai pe ia o ngei mangele Manqui East la ngale ia le mota o le atunu so le ia mota le atunu e fa me melo ia upu o le atunu ia le tua ia o lo i Manqui East into total shopping center ia lo au na tuai na fionga o alo mali to pali ia mali masiofo ni tonga le api o mawenga le polaf o ila o lo mawai le fuala aule wa au nga kele o ki wa le ngungu ke susu sa ola ia ke lo ya nga mo le ka wa a fa ye le ki wa lo ngungu e vai le lo fa al poka la mi lo fa sala wa amen ya lo fa mo nango ko kele ga ka wo va fio ki mero le ngungu a fa ina le ki wa le lo ngungu amen va aila i le shopping center mangili ke la kuala e ku le sign na le po life e alu la ngai ko ngwe anu ngai lunga lai ya ile fionga ya pali ya maletini tonga na o ile ngote o api api na tapa ya bis biba pe o ngala o lo mau ai le telefoala lo mau ai le fiu ia o le la o le ngoli siwi la au le fai samo o la aua le ola to tonu le tatu watu o yo le lenga yo lai fai kwa e kali kongua pa e kofua ma le kele o mafuala au ngai mawanga molo so ifua malo ina le ia le ngaka le ma isi ma vai le fa kau faloloa ayo tatu tangata sa mo lo fai yo vai la ngai kau ngalo himu ai ke lo le isi si vai e sili aku lea la fionga le ngai te malo lo haleluya ana mo man ko le finge fo ngale ko mo kuspa ife mai bo uma kuanga lo wo uma kuanga mea ai le malo lo ai fa finge amen ai ke lo na como ifo manato finge lea la o Yesu ai malo lo ya via le tua ya tato manai mori atu lo maucha mo lo lawa i le fiafi ya ma mai perto vai ya male un sai pa ia lo tato ai no tamo fai atu lo tato po kalami i le fiafi via le tua lo to mafuta mai amen le tua ya bebe afia tu nai lo suma ya isi fo i wa pale mai via le tua atalo vatu le suma to ina ya so alo ia o tamalo la mua ia la le fa fonga mai fo to ina ia le ai ave fa mo yo to ina ma le fa onga ya via le tua alo vatu la suma to ina so alo tai vo ile lava pale mai ni vai ngale vafi fa fila to ile ma siofo o le faltua o le fa finga ia nai Florence ia fa tai ia leua tapena maile poi masima mal mamoi le fe me faltua leua ready ta to fa tai
Mai si whawhi kai. Kai pia whai usao. Ia le tua alofa atua i lei vaenga le fiafia Sally Pritchard tai le mafuta mai. Ia le tina ia Fale Knowles whamanuia tele le tua. Ia o le fiafia ia o le oli fiafia ioi whahi ule leo whaiva. Amen. Tautua nā lo tautua i to tono siau ainga. Ia o lo Fia ngai le whanau mga renga maa onga me se fo le ta ape o le ainga i social lafsina. Ia ai tau nua tu whali. Ia o lo Ia. le leil tau singa o lo kapina ina me le tina ma le tama mole ainga. Ia le li mana ia le whamanatu lau sunga whea inga nai o nai. Ia le. Moni lava o le soifua malolo ina lava le me sili o na taua. Mai tau fo na ave ia le whamamua. Ia o le whamanatu atu nā misio no fuanga ia na tautua fo ia tama whanau o seo tātou atunu. Ia e whai lava oe le whainga ia te oe ka whai o mana mia le ia le whala au e whapena o na fo ia e fo i ngasi ia o le tino o mau ai tātou ia e tatalo i whātua tua ia e whaamamaina le toto Yesu. Amen. Ia le li. Ia le li. Pau nau i la tau le ua pale me le fiafi lau sunga whengaila. Ia le tua. Antai fo i le tua i la tau fo i sa seu fo i whale mua le tai au. Le tātou ko kalame. Si au mai fo i nea fiafi. Ia. Le fo i wa tau alunga tu fo ia. Au teo whai ngā mea. Nei la mua. Ia te tonu lava lo yeisi po kalame lo o muri mai. Ia ai. Tonu o lewa. O tātou manai o manavo ngā wenga i mori atu lo mauta mo lo lawa ni mea fiafi. Ia vi ia le tu. Ia whai fo i o lea kwa e manawa. Lea al whamanatu. Alu sao al whana. Ia e tua. Amen. Mawai mea lo kupu mai. Lau mai mua whafonga sāmo. Mesia le ainga le whātutua. Te sero me kua i e whale konga. Amen. E pule lava oe. Ia. Pule lava oe. Il me te whaia. Ale ale ele tuwa le tau nungolongo. Amen. Ai manava alu sao ale whale. Hallelujah. Se fe ale whale. A whai fo ingu sau kasi. Alu whale ingu ele kasi. Ile lei alo kifa i kumbo mami. Alai ke mo le lei au kafo mami. Amen. Ia leri. Ese la le me mo le kasi. Ese me ke yangi. Ia, ese me ke yangi. Mo selo. O le mera nga e malepe ai mea, maleanga ai mea. Ai o le ale fautuanga. Au e te ita mai. I le pokalangi. A fai te ita wa ngā mo e pokalangi. Amen. Wai o ma ia i ka ko la kan o le ale famanga ke roi o ke poli e ia i lava le taimi le tua moe. Hallelujah. E ia i le taimi le tua moe a o le ale toi fa manatu atu ma nga ia lo walu fali a fai mai lo wo ia ke se ka o le la le se ingo se ka lua ia mamiki e se ka le fu ngale vai mai te o se me le Amen. ai manga ia lo walu le fali Ia. na ke se fe lo fali Amen. e al fa manacho al vai no manga ia le mera va e ia le taimi le tua mo vai le fosia la ngau le tua nga ke feli wa ina we Amen. e le ke me ke fa longo le upole kua mai fa pe fu bui pe ia wa o le fe tala i mo ia na ngole Amen. ai lo wa fe tala i le ngau le tua ia te awa ni e te e le ngau le Amen. Hallelujah. na lo fa ma wa lalo i fo ai le upole tua Amen. ma nga ia le mele wa ku ia te ele yo tato le upole tua ai fa tai le ngau le tua o le ngalu mai le ngau le tua Amen.
Mga yalo mana malu sa wal fani te lo le fa tali malitina malefana Amen. nga wo umana ta pena le tina ile kuka mangongi Hallelujah. mo o ele fiafi le sa e fia ngai mangalwenga yo le ala vala le ile kuka WhatsApp na ina ele tina malefana malia le loto ile foa ile tu nangolis kama sole e mga awanga faspovi o le oka Amen. Faspuaa Urupuaa. nga ko nga me fa penga malia lo loto ile foa ile tu Amen. mayale tala tu spa ia foa i mayele tua me ai e te tau mo yaso Hallelujah. ilo waso umae ile lei ie fa pena dale me wo foa ile tua ile aso vi ia le tua Amen. fa tai le tua ila na foa Hallelujah. ilo kako ilo fi ai tato Amen. kako va ai ku isia ku ngula ile au meu sole ilo se motiva le ai tato fa tai le tua o lo foa i mai me ai e tausi ai lo tato wo Amen. lo tausi tato le tua yo na alofa Hallelujah. vai isia ku ngula ka usu ele vai Amen. e va ai ku mela i fai ai me ai ola le palpala Hallelujah. te lo e la ngona i le lofa Amen. awala te ki wa kasi le mea awa ke kango fa ka ngami ai Yeah. akele fangi o me ai ko ngona busa isa alwe kufa va ai ka ko lu ai ke wo li sia so le anga ngami ai Amen. alai e ke le lo ako la manga wi e li sia ai ngale le so son Amen. e va kwa le tu le mafo fau ya choi la ngona se me fa pena ke lo e ke me ke la ngonga ile lo fa pena le tu e ke alwe avese se so wala avese la pa ma mo le se tu finila se wala se ku kan me ile avese o tina ma se ta ma se fa mo wi mai le tu Amen. mai vai manga ku le ngai mai le tu ia le fa ma natu tato manai manava o fe au mangalwenga ne ya fia mori atu no mota malu lawa ne fia tau tu na lo sangale ia le tu ne fia ia pepe ia afia tu na Pafilo yatu le tina ya Roberta Pele Masina ma lole soifua manuia ya sungal fafengainga ya fiu walesi taile mafuta mai Pafilo ya tfo in livaenga o le fiafi ile sungal fafengainga ya fa manutu tanga le vau sungal fe ya onga ya alvai susala sunga ya temokarasi ama fa taile mafuta mai ia le toa sunga faifau ya tupai Albert White taile mafuta mai ya fulang le leo le toa ni vaenga o le fiafi. Amen. Ia nisio tatu ainga ne te ua misi atu le vai ia eleise mea lilo le sila fanga le toa Amen. ya ia le tu le fiafi ila mai mo fa fonga mai sa mo me se le ingo le fa tu se ito e watu wale le tulanga le ila mai mo fa fonga mai sa o le taua i o le mele ya to e fo ita to pe ata to e tuma te pa i Samoa te mina tato mai ali we Amen. langa ese taua ia tia o le tulanga le o le lai mo moli me ale tulanga le Yeah. ma le fe au le na au mai Samoa i lota loto e fale la le winga i tonu o lota ainga ma le nuu po le nana fanga Amen. le tulanga le o le ma popo le o lota ainga ya o le temi ua malu le fiafi Amen. fai ngā lutu i le tua Amen. kaya umaka ko ke ala i foai fai le lotu whawhetai i le tua Amen. le taulanga whawhetai i le tua la foai atu i le tua i le nei aso Amen. i whi au mga ruenga Hallelujah. a mai a foi la e au foi le teme ua malu le fiafi
ua mai a fo'i tiute ma faiva fo'i o le aso. Toi fa fo'i le tua le whafta. E mangai o le tūlanga lea, toi fa mau popo le le ainga. Pe a o le temi ua malu le afiafi. E loe, e le kai e wa ai aku se makua ua fai se lotu. Pe a fai e le o mau popo mai umale whana. Se vanga nā, ua i loa le matua. Amen. O fea le mela e alu wale tamatiti le. E whaakalia se isau. Fai le fai ngalo. Mo le maa ngai o le skulanga le, pe a toi tū ma tepa. E kai miri ngai koe wha mau popo le ko kongo ai. Pe a fuala iai mea ia lo tutupu mai le taimiri le. Pai se suinga. Mene. Lea fole wha manatu. E pula lava oe le fai ngolo ainga. Ai le tu ua ai le wha manatu. O le upu o le tua. Ma ngai ai o le mea lea. I sa mua e malo le fiafi wa. Whanonga kua kaha male angelo. Ia. Wa whawhale umatangata o le nu. Ia o matai foi o le au manga. Leo le sa. Leo le vavao. Ma ngai ala le pea koe foi la ia le taimine. Pe loa la ia isi a inga le taimine ali rebe. O lo o fai le tūlanga lea. Whawhetai se a inga o lo o fai a. Tanga kele isi a inga le taimine. Mo ku whaua. Hallelujah. O le mea la ia, o le mea konga la lea. Inga tupu le wha le tonu a inga. Tupu le wha le tonu. I whanau. Le aise ke mi ave ele upo le tu. Amen. Amen. A fai foi o misi nga momoli le upo le tua i. Misi malunga le lau. Ke mi umanga ai matala noa. Fa fealang fai. Misi male. Ia. A onga al fai se au vesh. Vai. Ia le tu. O le manga ia la toi fa manatu o le tatu pokalami. Langa o lewo tato ia le tato po kalami o le mana yo mana vongalu. Samoa. Walvo sia o fau. Na o se longo puali. Na o se tata longo. Amen. Na o se toi fafangu. Amen. E leo ia ina kuacha mafainga. Leo ia le matapia le mana. Amen. A o lea le fatua ina tausi. Male manu lauti. O le au fai ngā luwenga le tua. Ia mai la tau isi mau po kalame. O lo longo tu ai le fe au i le aso, ma le aso. Fa manatu atu i le pa ia o Samoa. Aftai ngā luwenga fai, malo. Le ise malo e lo fai ale la tu tiute. Au mea umai tupu. Le to tono le afionga le tu. Amen. Le to tono le afionga le tu. Ya vi ia le tu. O to o ia ise la ngona ma se manatu le nefia. Fai foi e lo mai mo fa fonga mai. Ile pa ia mal malu so tantu wa tunu. Ile nei pokala. O se toi fa mo e. Hallelujah. O se toi fa mo e. Ia le tu o ne fef. Nga yo lo toi va ai fo lo toi fale. Ai fo ai lo toi fale ai fo ma ua yo ma ua fo lo toi fale. Mesha la tatu walo mafana. Pele umala va ya tatu walo mafana. Le ai se matua ile o sana fana yala tusa mele fina ngalo le tu. Ali ia le tu. So anya tu pe al pokalami. Mana yo mana vo ngalwe ngol ya tu lu maucha malo lawa ile le ya. Amen. Ia le tu. Ese le tu. Apena foi se me lo fai foi so ia fana. Tofi le tana le kanga kai fai tatalu. Wa maka nga wa o ka me.
la ngai le fa va wa pe ta to mo ta to fa na Amen. ele ke me tu la i me ye na to ele te mi ali me ye le fu ale sa wa Amen. la ia le upo tu spa ia wa o le tama tu sa mo na la a ona matua a ona to ina ele to te ese ai Amen. ya wa o le tama tu sa mo na ya fa ya ko ngamia fo ngale ale o ngame ya o papa ya ko o lisia so ko ya papa fa ngal wenga ko sa ko o nga ngal siva o papa fa pe ia le tua ai le masu yo le ala mela o le alu mana e fa ia le tu le fa mana tu amuia oi le wo longo atu le pokala ia le tu tato pokala me mana yo mana vo ngal wenga nga ifo faipa o le mana yo mana vo ngal wenga tau ya ni ia le tu ya reverend ya Amen. Patalo fatu le suma ia wa o Tony Tangaloa ma le fatua fa taile mafuta mai ia fa tai fo ile pale mai lungo tato por kalame alo fatile atu mo o le soa auna ia lava le tua mori ma fa ma o le tu langa le sa no ai le i tau lunga ina le tato ma nai le fia file ya eli ile upo le tua ta pena ele tua mo tato o le tūlanga fu le ile tiu te al tamama le tina i tutongo le aina a fai ele fai al tiu te al tamama le tina o na iai le o le fa le tonu i le tupu wa e o alo ma whanau a fai ele fai alo tato wala awina o na tutupu leo o whawhitauli ma pua ngai a tātou whānau. Ono lea laua umaona a watule whamanatu a le porokalame ni mai ngole whiawhi o sau no ko le sunga ka whenga ngai ana. Amen. E upo le tunu, awane i tawhea le utu a tau whau. Amen. Awane i tawhea le tau whā. Amen. Awane i tatou tu fau nei tatou whanau. Ia le Leo tatou wawai meo o tutupu nei soifuanga. E le mafua mai fafo. E le mafua mai seisi lava mea. Ai mafua mai lava i to tono le loto i fale o tatou ai. Pe a fai e le faa mau popoina e tamama le tinau lana whanau. Pe a fai e le a oina e le tamama le tinau le whanau yala o le tua. Mana ian melenga sauno ai nai. A misi mai ma le taulanga fiafi po le loto fiafi fo ile a tātou. Amen. Misi mai le loto le tae au. Misi mai lungo lau ai teimi o le tausingo le fiafi. Amen. O ava noa ia. E wha soa ai le tamama le tina. Ia le E se saa i o la loto i whanau. I le hawa oina. Mai upo le atunu e whapopo ni aso ua i le tuua ni aso folau. Amen. Amen. I ia le ali. O le tiute le ma le mtawhai o i al tamama le tina. Ia lao ta ua o tamaua pe whanau. Ia le Tausi a inga. Boni nama le sama. E la ngona lava le alofa ma le whaanoa noa fo i le tina wha le anganga ia te tato. Ka tato wawa ai meo lo tupu mai. I tupu langa tala vou o alo ma whanau o si o tato watunu. Ai ona lau wa se ia tato ma le whaavai. Le whaavai na whaata oto mai e tato tua ia e maisi o mātua leua ta oto mai tuunga mau. Ia o le mela le tupu. Wa ese le tūlanga wa iai, le sao o tupulanga tala mo. Ia wai le o lo e tamama le tina, ese lo tangata e o ina. Ese lo tangata, ese le leo e whaalungo ai. Ese o onga e muli ai. A o le maua lo tātou wawa noa mai le ola tupu wa e o le tamai titi. E a o e whaatonu, e whaakoto, le fina ngalo le atua.
e peila o na whaasoa le sunga le whawhenga inga iana nai. Opo tuspa ia o wao. Whaatonu, sasa. Me kutala tuspa ia markar kua vali. Koe le vale. Hallelujah. O mea ia na mati mai ei fo tātou ia ona tupu ai. Ia le li. Ia me se fo i ni ta mama ni tina o i lesi fo i la sanga o soifuanga wa mata na matutua o whaafonga mai. O mea ia na mati mai ei ma pou mai lo tātou o langa ne o tātou matua. Le lau tātou matutua. Ia le li. Ia le li. Ele o tātou le lo loto o puapua ngā mawhainga tā leo tātou wawa ai ai nei vai tau. I le sawa ma le whetaomi mai o le mahalosi o le soifuanga le wai ai wa fia ai whanau. Ia ele ngata o le fuala au whaasaina. Ia o mafutanga wha le wo. Mea mala e whaalenga ina ai le mawhau o le talako. Ai mafua mai ina o ta whea le utu a tau whau. Amen. Bi ia le wale ai se whau tau tanga. Al ta mama le tina. Wale ai se wha tau whala inga. Wale ai se tau wha ma mau. O a o ta mama le tina mo a o mala whanau malo a inga. Bi ia le. Amen. Wa tu whau le whanau se i tu lou le ngana le nea fiafia lupo e tō le koro kalami. Ai o se whaasoa mo tātou uma. E le whape e le fuatasi se a inga e tupu i a inga umala. Be a whai tātou te la fua i o tātou tiute mo tātou matawhai oi. O le mea lofa na au mai e le tua. E tausi ma whaapele pele. Tātou te toi ave i le tua. Ia le li. Mo lona vi inga, mo lona fina ngalo. Ole sini le man fa moi. E ling tatu fa nau. O mea lofa na o mai e le tu. Tātou te tausi mo lona fina ngalo. E yo se toi fang watu le ne fiafi au fa fonga me fo so tātou watu no lo singo lo pe inga nau. Yo manuia fo le loto ne fiafi fa longo o e tu fam fa soa. Ia le tātou manai o le manava o ngā ruenga. Pea o le o kalame anafi. Ale. Awane i wheu o tātou taringa. Awane i le langona e tātou le upo le tua. Ai mafua o nā whaina whanau i whawhitauli ma kuapua ngā o le neolanga. E mafua mai te tone loto i whale o tātou aina. Ia le li. Ale leina mati le whawhinge ma le atali. Ale lei ona a oa o le tusa maala o le o whea o le neila lange alu iai e lea ese ma le mea ua uma o na oa o ina ai. Amen. Amen. Bi ia le atua. Ia o le toi whaupopo atu nala sunga whenga nai ina nei whaangalu wā tau i papa i lau whaafonga. Le tua lalo, le whaamanatu, le pipi le mau, o le tūtū la au atu i lea taimi ma lea taimi. Lei a seisi mea pe i lau le au tū, o na o Yesu tātou te ola ai. Misi lo Yesu mo tātou a inga, pua ngā mawhainga tā. Misi lo Yesu i lo langa se oli, ma le whaafanonga e whaavau, le ngā whaaloalo. Ia le tua. Ia o tātou iai pēr le pambalu o le tua i le whaasoa ina fo i o la ngona ma i le nea fiafi. E ala i le whesoasoani mai o le anganga o le tua tufatu ia te oe amu ia oe nea fiafi. Amen. Amu ia fo i o tō whanau. Hallelujah. Tō whanongo mai nea fiafi. Ia taino lau sunga le whenga inga ia o au ia wae talango sao au ia tia. Amen. Ele whainga tāle o langa foi sau e foi Samoa. Tele nisi o loo moli mau, loo mai moa whaafonga mai. Ia mata mai foi. Ele whainga o fia lo langa sa sau e Samoa. Ia leli. Ia e ngā ngau langa toi ina le amu. Amen. Ngā pā le amu e alu la koa koe sau. Hallelujah. Amen. Ia o le amu. Ia kamo kome. Ia mankufa kamo ngau kome pi
Pia kele ia menga ni mo pengi maki foi. Amen. Ia kamanga pa pe vai o pelo salurima foi nali. Pa pia longa foi nala o kura kapua. Ia ngalu ko sau usape ke e kuria o ko inga polo mo ko. Amen. Ke lo mai le ngasa sa. Ia. O lo ia ile alofa. Amen. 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 Amu ia ka ko fa ngau ni si. Oh, praise God. Ke lo ga fa pe sa fa pe nga ka ko fa ngo. Ia ke lo go le ba musika. Ia fi ka fo i nei maloma. Ia. Ia o sa fo ile fai fo ile o tula fo no malo. Ia la ngi fo isi kami wa li matete fo ta to matua. Amen. E isi kami wala ku le ma pa kong pa. Mo kalo fai agela. O ile ai mo pa kong si. Pa kong wala ma. Amen. Ia ole a ngal ki e ka makiki. Praise E God. fa pe ngale tu langa le tala no atu ale po kalame. Ole mana yo mana vo ngalo. Ya fai lamu. Mereka le sko inga fai lamu. Fai lamu. Au foi so nga vave se ia mal fide. Amen. Hallelujah. Talo ile tua fai bo fa talo wa tali. Fa talo wa fine. Ilo oi. Ele vai se kio le mena. Amen. Olo talo ile tua. Talo ile tua. Tala no foi, tala no se leu malu. Mo moli se leu malu. Se fai a po fa pe fai a kule awala ele se kinga awala ko susi se awala. Amen. Ke lo ya kala ngoe wa se umama ko mal fai mo la ku fa. Ai la polisi awala pe fa ale nei. I lau fa na. Kala mo fa le wo. Kasi nga kala mo fa le wo. I fa pena an kam fa ina na mo fi lo to matiti. Amen. Ya vi ia le tu to mo tu pa ia me umala. Ya wa o yo ta tu wala mo fa na ya o ta tu manai. Mana bo ngalwe na mo ya tu lo maucha ma lo lawa i me ya fiafi. Tau cha ya ia le tu. Amen. Ya ta tonu reve be si me la o lo ta o le tu. Ia le. Ya. Ia manga ia la le a vi folo tu pa ia ia o tato tu si fa tau o mo wale ile tu se apostolo Ioanni mo le Ioanni apostolo o ta upu elua fa upu sfuma lima ma le se fulu ma le ono bebe il fai la nga fai kau fo la suna ia le kene la fa tau Amene, aua tau te mana na o lalangi. O meo iai lalangi. E a whaie mana o se tasi lalangi. E leo ia te ia le alofa i tamaa. Wa o meo malava o i lalangi. O le tuina nau o le tino. Ma le tuina nau o mata. Ma le whaalia lia o le nei o langa. E le mai le tamaa ia. Ai mai le lalangi. Amen. Amene, ya via le tua. Ya foi pe ile tua lava viina. Nei maso malava se ole fa lava. Amen. Ila na upul me fiafi. Tu matira lava le ile upo le tua. Hallelujah. O fea lava tatu te o yai tatu te tai lava ile upo le tua. O le upo le tua o fea lava se me ave yai le upo le tua. Ele foi fua le upo le tua. Amen. So se me ave yai le upo le tua ele foi fua. O le upo le tua o le pelu fa tau mai o le tua. Sa mala foi le stami upo le tua. O le afi foi mamai. Amen. Le upo le tua. Ia le tua. Te tonu o se maua masani i lau whaalongo. O masani lau whaalongo. I le fasi fai tau tonu la fionga le tua. Amen. Ua toi au mai ale nea fiafi. Ona o le fe au mo le taimi. Amen. Hallelujah. Fe au mo le taimi. E ala i manai o le manabo ngāwe. I ia le tua. Fai mai le mau. Aua tau te mananao i le lalolangi. O mea o iai i le lalolangi. Alongo la tātou le mele fai mai le tua. Amen. Pe a fai e manao se tasi
i le lalolagi. Pe a whaia manao se tasi i le lalolagi. E leo ia te ia le alofa i le tama. Opa. So, mava. Te manga oro i le lalolagi. Longo vinga ka uma i te le alofa i le tua. Te le alofa i le tama. Le la e whalungu. I mea le lalolagi. Alongo whala ka kou le whai upu e se fulma le ungu. Ameni. Le la whai tau. Wa o mea umalava o i le lalolagi. Me mua o le tuna nau o le tinu. Ameni. Meva, tuna nau o le tinu. Lua o le tuna nau o mata. Hallelujah. Ma le vaenga muli. Ma le faa lia o le nei o langa. E le mai le tama. Ai mai le lalolagi. Amen. Meva ai le upo le kua. I suangi uma le upo le tua me uma. Amen. E maua uma ka kou le upo le kua. A whaila wa whaafonga mai se talavou. Talavou. Amen. E kau le maua ke le tupale o tama. Talavou. Amen. O le whiau o le taimu. Amen. Le walongo atu le whiau. Ia ai mese le mai mua whaafonga mai. O le ainga o le atua. Ma le mai mua whaafonga mai o Samoa. Hallelujah. I le upu o le atua le afiafilme. Mangingo ale au mainga le apostolo Ioane. Amen. I le upu o le atua. Kolu wa mea. Wa kuku au menga sau masata. Amen. Koe whaarong kasi me ka kou menga sau masata. E le mai le atua. E mai le lalolagi. Mea ia le ka umai e Ioane. Alongo whakakou. Aua tau te mananao i le lalolagi. O mea o iai i le lalolagi. Pe a whaia manao se tasi i le lalolagi. E leo ia te ia le alofa i le tama. Bye-bye. Oka le mangingo le fionga le. A e whaia mea ia. Sa moa i lau mai moa whaafonga mai. E ka umai i e te le alofa i le tua. E te le alofa i le tamama lana wha o le tanga. Ai ke loa, e ele tau via oe. E o kwai. E ele tau via i oe le tua. Pe a whai e te le whaalongo i le tua. Pe a whai e te le ana i le upua le tua. Amen. Te manai o manavo ngaluenga mori atu lau mauta malola. Wa aila mei e kolu. Se koe whaafonga mai. Whai upa suma le ono. Awa o mea umalava. Oi le lalolagi. Me mua. O le tuna nau o le tino. Vai. Tuna nau o le tino. Amen. Ta whenga i lo tuna nau o le tino. O mea lo ola i le tino. Mea lo o tato whaia. E le tusa ma le fina ngalo o le tua. E le anga i o tato tino. Le pa umangei anga a fola aku se tasi au na le tua. Whaunga ngana o le malo o le tua. Whaunga ngana o le malo i Israel. Inga ka ua kuai tele usi mea. Ale koe a mai fo ele kua le via vini. Langa tā ua mo oe mo lo soi fua au na ile tua. Tā ua fo i mo o matou. Ele wa o pou. Ka ko uma. E au ngā iei le upu le tua. E mati ai lo wola au na ile tua. Ma le fina ngalo le tua le tatu au na. Ma to tonu o tatu ai. O le memua muanga, o le tuna nau, o le tino. Ia maa manama umaka kou ngami, kakire kau fo iaku ngami. O e mana manama. Nana toi wha manatu, ma toi wha apupula atiri a te oi. Tuna nau o le tino. Lua, o le tuna nau, tatou mata. Pai foi mai wa ai, ma sirisira yo mata. Pai foi mai va ai o maka wa kasi nga mea ele nga pa u ele au kisiango maka. O kako maka e ero kako e ka ia kako maka. O fe ale me e ke aluai e ka ia o maka. Ero e pa ia lo la vai.
de lei lo me te faya Amen. vai me ia tolu le sang satan olu wa me ku isi me ia sang satan tu ina na wo mata male me muli male fa lia ole nei o langa ali bale me ole o langa ni me fano e tatou i le whawhanonga o lea aksa. Talavo, a whai leke whaafonga ma. Nanga e, aua ngai whape e lo maua e upo le tua le whewhi. Amen, amen. A whai a ngai ke komo le whaarokanga ngai ke pese ai, o leo sa e pese ma aleluia. O leo sa ka kalo ki kala, ka kalo piango, e i whera ke mi ke iau e lue, whakalap. Amen. Amen. Pia whape ngale, i le anuatu le upo le tua ni afiafi. Tato mana i o mana vo ngalo. Amen. Fe au mo le taimi. Amen. Au mo le taimi longo pia li atu i tato ai. Me se lava i tato walo mo whanau e pele i le loto malenga. Awa ke whaia me. Vai whalongo le menefi mai le tua. E le fia, e le, ai whaia me ia, e ke le alofa i le kua. Ma e le alofa i le tua i ata oe. Polu mea. Basta se i whai kau i whaale e mangalia e se fulu whamulmole. Ngai sau wai whamulmole. Yoni, e mangalia Yoni. Tolu wa me inga sau masatani. Sau e ngaoi. Sau e fasi. Sau e whaumatia. Ai me inga sau masaka. Sau e ngaoi. Me mua sau ngaoi. Amen. Namai. Ai ko ngaoi o sakan. Amen. Lua. Sau e fasi. Vai melenku. Amen. Ele kau fa fe aku le upole ko ya ke. Ale longo mai ale fe awole ola. Ale fa fangu me ale ko fe. Sau e fasi. Dia nga sau masakan. Glory, hallelujah. Glory be ka. Amen. E lola me muli. Fa umakia. Mai vai. Mai me nga sau masakan. E kere makala lo. Amen. Ya. Sa aulo mala au ngale sa mi Australia. Ya talo fa ya tato. Amen. Ya, ia le tu tato po kalamel manai. Mana vo ngal vo moli atu le mau chamorula. Eroi. So se kanga ka ele usta ile tua. Le la ka ka wa ku tusi galveta. Se ma sau temi ki fai ka wa ku sia ro mam ka upe va. Amen. Ngai sau umai ngale disi. Mole tangata ele usta ile tua. Amen. Tangata ita ile tua. Hallelujah. A e fai meia. Ngai ke ika ile tua. Ele se upo maua. Ele se upo fai au. Ele se upo fai aonga, ele se upo la apostolo, ele se upo profeta, ele se upo le fai evangelia. Ya io le upo le tua. A e fai meia. Eu vou ka upo ya olma. Eu ka upo. Roma ya, ka upo va. Fai ka apol maka upo sa umanya. La foi mau al kusa kaltia. Kaltia lima, fai po e dua suna kasi. Ngai sau foi ngali sidisi. Mai lato uma. We fai meia. Ele fai le malo le tua mo lato tofi. Amen. Vai, ele fai le malo le kua. Mo oi. Amen. Fa fetai le tua mo salmo. Hallelujah. Hallelujah. E lo mo manga ye mo se kangaka. A fai e la ngona mai le upo le tua. Na mia ro ka ku fa mo lano le upo le tua. Manuia le tangata ana le upo le tua fai. Ya la sunga bebe, ya pasi atu la sunga pe se fa popo. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Praise God. Yo te lo le wa. Madino le fionga le tua mo tato ni vai ngale fia. Ale foi wa tapena mai le taulanga fia so tato tamaya fiu. Ya via le tua. Ai ole o mai lei me ia. Amen. O tonga fiti me ia o trapi al ti apolo e o saue e mai lei ai lana fa na. Amen. Ole tuina na ole tino tuina na mata mal fa ali vale o nei o lana. A ole man nei ai ole au mainga o fe au me fiafi pe o fa sol tangata o le tu. Amen.
e whapenga uma mea ngoi. Amen. Nei si me sau wat ngoi. Ai vai leile me ufatu sainga ia le upo le tua le tangata le o satani mana ngaruenga le ama. Aku sa mo ka ngoi. Sau ngoi fasi ma fa umatia. Amen. Ni ia leli. Au le tau alunga ma le fa moi o le mana wanga luenga lefia. E ona lausila fia uma tātou le fa uina o le mauna. Ina ia manino ma tō fatu moana inga i o tātou le. Lei unga ma le taunu unga o le tangata e mai le ia lai tonga fiti ma mai le ia le fili. O le malo le pōliuli o le pōmisa. Ma le malo le malama. Mai Yesu, a oa, ma o sau nei o tō maua le ola. Ma o tō maua tili ai lava. Amen. Amen. Bi ia le atua, manai o le manawa o ngā rei. Bi ia le li, e le popole le atua po le ale loloto, le ale te le o lau avenga, o le ale tu ai ngā sai tianga, ma le maftianga o lo e iai, le ale tu langa o lo tātou iai, o le ale whaalu maina o iai o tātou ainga, le ale whaalenga ina le o iai. Amen. Au ale me mana o ile atua ia sala mō wha maoni o tātou loto. Amen. Pela le maulenga o mai e le sunga le whawhenga. Le romana e sfulu lenga e o il Ioane ea. Ioane sfulu whaipu sfulu. Ia. Ioane sfulu. A o le romala e sfulu ngai le whaipu e iwa ma le whaipu se fulu. E. A foi. E tau loto e tātou. Ngai whai mai. A whai e te tau tino i lo ngutu i le li o Yesu matali tonu i lo loto. O toi whātuina mai o ia le tua na ye woti. E whaaola ina i oi. Amen. Amen. E le ise me ka oskama i angasala ma se angasala ke le. Whasio tangata ngā oi. Amen. Muli lua whaitaanga. E fōr uma mea ngai to tonu o le. O mai lei ang whai mai e le apostolo Ioane. Amen. Amen. O le tuina nau o le tino, tuina nau o mata, ma le whaalia lia vale o nei o langa. Pau wale mea le mana o ile atua, o le tangata e tau tino, i lona ngutu po o lona fufonga. O le lii o Yesu Keriso, matali tonu i lona loto. O le tangata le anto e whaatuina mai na ie moti. Amen. Ea, e whaaola ina ai o ia. Amen. A wao le loto e tali tonu ai, e o mai ai le ame o tonu. A o le ngutu e tau tino ai, e o mai ai le ola. Wewe whai ngofi, simpo ia. Ngā lo whapei fua le atu o a o le tangata masala. Hallelujah. Na i maliu, ma toi tū manu malo mai, ina ia maua e o le ola i whaua. Wau salamo, Amen. wha mangalo mai a. Amen. Ai o te whanau whatupu o i lo loto ma lo uolanga. Maualo wa noi le ola e whaababa. Maualo wa noi le malo le malamalama. Amen. Ma matala i lo mata whaaleanga. Hallelujah. I le tele o mea i o mai lei mo trap. Amen. Ia. Kasi la na vaenga o lo sosan. Mai upo le atua mo tātou nefia e matala i. Amen. I whanau o le atua. I os whasoa na mo tātou. Whaktai toi sunga i whawhenga. Yelele. Ia na le upo le tō ne fiafi. Ia tu ngā tila sunga mo le tāpunia o le tātou. Nanai. Amen. Waru. E mai lau tū o le whamalosi nea fiafi. Te au al taimi. Na o Yesu e te ola. Amen. Whamanui atu le tua. Ia te o tō umalawa. Ia na mai mo whaafonga mai le. Tātou mānai le mānawa o ngalwenga. E mori atu lo maota marolawa. O whangia le tua. Sausauina lana whanau i le mana o lona toto. Anga leile tua, ia kawa o tau le mamalu o le tua. Ia whaamanui atu le tua so tātou ainga i le nea fiafi. Ia anga leifo i le tua i po kalame ua muli mai. Ia whaawau pe le mana whaau o le tua le nea fiafi. Ia anga leile tua tātou toe whelo ai se malama fau mai le tua tai au. Ia lofa tele atu le waunanga i le nei afiafi mai le lau mua
le sunga le whaafengainga ia Reverend, ka mawhatonu, ia me se whaatau waa le afiafi. Ia anga leile tua ma watu lana whaamalolonga. Ma mai se foi whaamawhana atu le nganga o le tua, ono nai ainga, ono le malanga le maliu ma le oti. Ia ia le tua a lofa te le atu mo utou. Ia tu mau maia le lofa tu noa o le tua, ma le manuia o lana afio. Ia ma le mafutanga lilo I mātou ma loa nganga pa ia. I ume uma ia te o Yesu, le I maso umalava si o le whaavau lava. Amen, amen. Amen, Yeah. amen. God bless all. Soifua mai manuia.